Ĉu religio dividas la socion? Religio dividas socion. Mi sparas monon por mia vojaĝo. Kiom aĝa vi? Kiom aĝa taksas min aĝa? Kiom taksas min taksas taksa min? Kiom aĝa vi? Taksa min. Taksas min. Taksas min. Kiom aĝa vi? Estas punkt. Esta punkto. La fino. Frazo. Tiu sport estas mia plej ŝatata. La dua et la du etaĝo sur alt nivelo. Kiu el viaj instruistoj estas la plej populara?